Bersama Rina Octavia, Mak Son Sauak, Wati Caniago, bersama tukang oyak kita, Anggun by Neva Gansa, dan bersama juga tukang saluang kita, Kamarudin. Goyang apa baru, ah? Hei. Kisai. Digoyang lagi, Budosen. Iyo, jadi tu mohon bana tukang oyak lai, Pak Jorong. Namonyo Wati. Iyo. Dari Pak Jorong Sipuruik papanjang lagu nan iko, cotok-cotok bana lah Mak Son ko jo Mama si Kamba, tapi jan model itu manyampiang-nyampiang, duduaknyo sarupo urang pamoyang sajo, adok-adokan buliah nak tapek bana, nak sampai ka bunjainyo. Pasal lagunyo, Pak Jorong Sipuruik. Apo karajo talingo? Bau sabana bocor. Duo kali karajo talingo. Kamarudin sabana bocor. Apo karajo bibia? Udah sabana pandia. Duo kali karajo bibia. Udah sabana nyinyia. Apo karajo dagu? Tukang organ kini lah mabuak. Adi baco pulo daguak. Beko waang den tumbuak. Apo karajo bau? Diriku sangat mencintai. Dari anak Jemor, buliah nak bakabua doa kami nan basamo ko. Tagak pulo lah Ibu Kader ko ka muko, istri soleha dari Mak Nok. Pasal dari anak Jemor. Ko lah bak kato kami sajo, di kami sajo lah piti panyamua bawa ka muko. Ibu Kader baa kok baimek bajaik saku-sakunyo, pasal dari anak Jemor. Tu di kapaya ajo rasaki tu keceknyo. Lanjut. pagurau Minang. Iyo taraso bana dek kami mandanyik sampai ka kato duduak kami, ulang dari mulo, elo dari pangka, oyak dek Mak Ison, tapi tambah oyaknyo saketek lai, sarupo apak baruak Mak Ison moyak batang karambia, keceknyo. Pasan dari pagurau Minang. Hei, hei! Tolong salah cari je. Bapasan kami kabake si pangka, panitia, ndak ka danga pantun Mak Ison sabanta, koko lah magiah kode ko. Tolong karuduang sarato baju dasternya, sansuilah antakan ka mungko lai. Buliah, buliah nak ka pai ka balai pulo etek Nurbiai sasudah ko. Mati lah badan, makan jo hak urang. Ndeh, lah bunyi jo tingga lai. Batua ka sia? Masuaklah ka dalam gelanggang. Mandon di gelanggang awak, maimbang gelanggang awak, maimbang awak. Mohon maaf, talambek talalai nampaknyo manyapo papa Ipal, tidak tampak tukang oyak, baru datang, baru tibo. Kok ndak baru balam ati nak baragikan putiah, Papa Ipal samo ka dalam lah duduak kito. Sabab kalau gitu, pasan pulo pagurau Minang lah duduak-duduak di mungko. Di galanggang awak, Papa Ipal ndak manyumbang. Di galanggang urang, jan sampai ndak manyumbang pulo. Jan kami-kami sato tabawak malu, pasan dari pagurau Minang lah duduak di mungko. Buka lagi, buka der. Pasan dari nyo anak Jemor, bamintak daster sarato karuduang, tapi baalah mangatokan, nan baju daster sadang dipakai dek ibu.